Rhybydd, cynnwys aeddfed a iaith gref. Helo a chroeso i Gigio, y podlediad Hans. Hwn di'r podcast lle dwi, Hywel Pitts, y cerddor, digrifwr a concubine o Welsh Whisperer, yn siarad efo gwesteion arbennig am gigio. Ond be ydy gigs? Wel, mae gig yn rhywbeth sydd yn trendio ar Twitter unwaith o flwyddyn ar ddydd Gwyl Dewi, ond mae o hefyd yn gallu bod yn berfformiad byw ar lwyfan o flaen gynulleidfa. Mae fy ngwestai yn y benod hon o gigio yn athrylaeth yn aml o fferynwr. Mae o yn dipyn bach o cheeky boy sy'n licio amser da. Ydych chi mwy na thebyg yn ei nabod o fel enillydd can i Gymru 2020. Morgan Elwy, dyma'r sgwrs. Dwi'n licio agor yr bodlediad efo yn bach o icebreaker jyst i gael ni ymlacio dipyn bach. Ie, good idea. Ti'n bach yn tense. Hoff dinosaur chdi a pam? Dwi'n hoffi y pterodactyl achos bod yn gallu fflio. Mae'n good shout. Ond na mwy o flying dinosaurs? Probably, and dwi'n yn expert. Na, ie. Fair point. Y pterodactyl yn good shout, though. Dwi'n meddwl, swn i'n probably mynd am fatha Diplodocus neu beth. Diplodocus? Ie, fatha o beth neis. Pa'n dwi'n rhaid efo gwddw hir? Ie, achos mae'n fatha herbivore, so fo'n bita chdi, plus o'ch ti gallu fatha reidio fo gwmpas, ti'n fo? Fawr ddo, nes, o'n job cadw fo. Ie, so mae'n job cadw fo. Atha, sgynna fi ddim y grounds yn tu fi i gadw Diplodocus, dwi'n meddwl. Neu Diplodocus? Diplodocus yn swnio'n mwy... Diplodocus, yn swnio. Anyway, dim ots am yna. Ar i cracio bant efo prif gig y podcast. Prif gig? Gig cynta. Sôn am gig. Be oedd gig cynta chdi? A ni chwarae efo trwbs, yn tro cynta, dwi'n meddwl, yn capel mawr yn Dimbych. Capel? OK. Capel. Interesting. Dwi'n gwybod be oedd o. Rhyw fath o ddiwrnod, o gana ta 6 person yn y gynulleidfa. OK. Oedden nhw'n classic pobl capel, ta? Wel, mae nain di bod mynd i capel ers oedd hi'n ifanc iawn, so... Ac oedd hi yna? Oedd. Be oedd o, fatha, just family affair bach, ta? Na, dwi'n cofio be oedd o, to be honest. Mae'n dipyn o flynyddoedd yn ôl fan. Ond dwi eisiau cofio bod o yn y capel mawr. Ond oedd o'n byd i wneud efo capel. No, OK. Oedd o'n just gig. Nice. Be oedd gig cyntaf chdi, fatha, chdi dy hun, ta? Ti di wneud gig? Fatha, just Morgan Elwy? Canu ar main stage yn Canu Gymru, dwi'n meddwl. Hwna oedd first performance chdi, solo? Ie, well, actually, nes i wneud un gig y ha diwetha, ond oedd yn alright, nes i ganu few songs. Ac oedd gyda te 7 person yna. Mae'n fwy na, oedd yn y gig gyntaf Trwbs? Yn union. Un person, so Ie, yna'n... so mae'n obaith. Ai Trwbs oedd fatha band cyntaf chdi, ta oeddech chdi mewn fatha rhyw band ysgol na fo? Actually, mae'n wir. So dim gig cyntaf fi oedd yn y capel mawr yn Dimbych. Nes i wneud gig yn Red Lion hefo band ysgol o'r enw Rusty Pickups. Nice. Sy'n enw lot gwell na Trwbs. Ond llai Cymraeg? Llai Cymraeg. Ydy o? Trwbs yn Gymraeg iawn i fynd chdi. Ie, mae'n to bach ar y rŵ. Ie. Ond mae'n Z sydd ddim yn y wydo. Ie, mae'n confusing, ddim yn y wydo. Mae'n confusing. Ond y syniad enw really stupid, really. Ond dyna ni. Ie, ni'n gwneud gig bach yn Red Lion yn Dimbych, yn Llansannan. Nice. Rusty Pickups. Rusty Pickups. O fi mond na bigod fyny'r bass ers few months. Ie, cael lot o hwyl. Ti'n cofio chydig o'r caneuon gan Rusty Pickups? O'n i eisiau gwneud covers. A ni'n gwneud... pa un o'n i'n gwneud? Yr un Beatles yna. Shake it a baby now. Shake it a baby. Twist and shout. Do. Terrible version. Am ryw reswm, mae hwnna'n classic fatha school cover band o gan yndi. Dwi'n meddwl. Mae'n gymaint o bandiau ysgol yn neud fatha twist and shout. Dwi'n gwybod pam, ond... Probably achos mae'n sy'n 3 chord, ynddi? Wel, ie, ond mae'n lot o caneuon sort o gwell sydd hefyd yn just 3 chord, dim bod fi'n sbeitio'r Beatles, obviously. Ond, ie, mae'n odd choice, dwi'n dweud. O'n i'n gwneud goliadau Llundain hefyd. Tune. Hwna'n tune. Wedyn, oeddech chdi hefyd mewn band yn coleg, oeddech? Oedd mewn band o'r enw, so,
ystod trydydd blwyddyn fi, nes i gychwyn chwarae fe hein, Lucy Lagoon, ac o'n i'n neud fatha, chwarae bass i nhw, o'n i'n fatha reggae, indie sort of thing, oedd o'n hwyl actually, ac o'n i'n mynd i, oedd y drummer o'r Swistir, so o'n i'n mynd i, rhywsut, oedd oedd i wanglo, o'n i'n cael mynd i studio amazing ma yn Swistir i wneud EP yn y ha, ac oedd o'n ffantastig. Oedd o'n glas? Oedd o'n ar bwys yr llyn Zurich. Oedd o'n just an unbelievable wythnos, really. Oedd o'n beautiful. Oedd o'n gwneud few gigs yn Manchester. Problem ydi efo band y Manchester sy'n cychwyn off, gwahanol iawn i Cymru, ydi sy'n yn talu. Ie, Mae'n siŵr get away efo ddim talu neb ceiniog. Ie, nes i gig yn Lerpwl, oedd fatha pay to play, ie. Ie. A mae'n fatha, beth i point os ti'n mynd i reid yna, fatha. Crooks na. Ie, absolute crooks. Dwi eitha genfigennus yn eich dwi'n mynd i Zurich i recordio EP bach. Oedd o'n really nice. Sut beth oedd recordio'r album newydd? Gwahanol iawn i unrhyw beth dwi wedi gwneud o blaen, really. Os bod tro dwi wedi gwneud unrhyw peth efo Troops, neu Lucy Lagoon, a o'n i'n mynd i studio, practisio cyneuon cyn mynd, bangio can allan mewn diwrnod, a wedyn, dyna fo, really, wedyn bach o mixio wedyn, ne. Ond oedd hwn yn proses really arbrofol, hir. Oce. So, o fi'n recordio rhan fwy efo yn y stafell off y gegin adre. Reit. So, os ti'n gwybod, bob tro yn rwy'n do fewn i wneud paned, os ti'n gwybod stopio. Neu ail recordio beth ti'n newydd wneud. So, oedd just loads o takes ar pob dim, really. Ond nes i really enjoy wneud o, chos o'n byd arall wneud na, ha diwetha, so... Ie, mae'n good point, actually. So, oedd y proses really hir, ond... Sut nath o weithio o ran cynhyrchu pwy nath mixio, falle? Wel, nes i wneud mwyaf fi'n gallu fy hun, a wedyn i gael sŵn o fisio, a wedyn gyrru nhw gyd i mei Gwynedd. Wel, ie. A wedyn nath o wneud good job, chwarae teg. Mae'n gwybod beth mae'n neud, yndi? Dyna thing, mae'n gwybod beth mae'n neud. Mor brofiadol efo mixio. Ie, dyna beth o fisio. O fisio rwy'n profiadol. Fi'n neud y job yn iawn, da. Clas. Iawn, gig gora ti rioed i gael? Be sa'ch chi dweud ydy pinnacle dy yrfa hyd yma? Mae gigs da yn Bryn, dyn nhw'n anffodus. Gan i flesio'r podcast allan ar y gigs gweitha section os ti isio, ond ie. So beth sa'ch ti'n gallu? Cael un o ddau gig da, along the road. Yr un nes i really enjoy o, dwi'n meddwl oedd, mae yna gwyl bach yn Llangranog. A dwi'n meddwl na Llangranog yn un o'r llefydd gorau yn y byd, dwi'n meddwl mae'n hollol beautiful. It's just a traeth ar y pentre bach neis yna. Gweld y machlyd ar y gorwel. So mae'r llwyfan literally ar y traeth. Ac oedd eisiau teimlo fatha rockstar yn sefyll ar y llwyfan yna. Gwyl nôl amlaen oedd yna? Gwyl nôl amlaen Llangranog oedd yn really nice. Gwyl nôl amlaen. Ie. Dim nôl amlaen am ryw reswm. O ie. O'n i chwarae just cyn O's Gwynedd hefyd, so gen i actual crowd. Clas. Ie, mae hynna gallu bod yn... Mae'n gallu bod yn berig weithiau, yndi? Os ti chwarae o flaen rhywun sydd yn efo massive crowd. Ie. Weithiau mae'r crowd yn huge, ond dyn nhw'n gwrando ar chdi o gwbl achos maen nhw'n just clod sy'n bona fi. Ie. So mae'n gallu bod yn berig, ond... Na, clas. Pobl yn intrigued, dwi'n meddwl. A wedyn, beth am... Obviously, dwi'n teimlo rhaid i ni sôn am Can i Gymru. Debatably'n gig, swn i'n dweud. Ie, wel, oedd hwnna just yn really nice. Dwi'n meddwl, peth neis am hwnna oedd... We actually had... Ie, ennill. A we heb bod ar llwyfan ers misoedd. We heb bod mewn stafell efo drymar yn chwarae drums ers ages, ac oedd hwnna sy'n teimlo really, really nice. Just clywed beat, go iawn. Just clywed reggae beat yna. Ie, nice. Unwaith o'n i'n cael practice dyn nhw cynt, unwaith i'n glwyd o, fi just fel, oh, yes. Coes o fi mynd, syth bin. Debatably oedd am yn gig, ddo, achos oedd am... Wel, oedd Elin Fflir yna, oedd hi'n gynulleidfa. Ti'n mynd gofyn los gwell ni yna? Wel, ni, I suppose, ie. Un Elin Fflir gystal a fatha 300 o bobl yn dweud. Oedd hi'n fatha sgancio i'r
Apparently, mae'n a lot o bobl yn watch ar teli hefyd, so... Yeah, it's about just, a few million. Few 100,000, few thousand. Yeah, dwi'n gwybod. Lot o bobl yn gotcha that. Definitely mwy na cant, nice. Definitely mwy na cant, oedd mwy na cant o bobl yn tweetio amdano fo, so, yeah. Yeah. A ddech chi'n darllen y tweets, o gwbl? Wel, do, nes i darllen y tweets. Probably 30 gomod amser yn darllen y tweets. Dwi'n byd arall i wneud, na lo. Mi'n methu mynd i pub, mi'n methu cael party. Mi'n just yn darllen Twitter efo Mared yn y hotel. Ac o Mared ffôn i fi, chos o hi'n cael dod i watch yna'n byd. A dweud, da iawn tîm ennill, dwi wedi cael beers i ti. A fi dweud, yeah, ffantastig. Cyrraedd yna. Ac oedd wedi cael, beth enw nhw, Nanny Poo neu whatever, IPA, non-alcoholic. No way. Oh, man. Dyna ni'n da. So fi sy'n darllen Twitter yn sopor. Mae'n rough. Ond oedd o'n iawn. Oedd pobl yn deud pethau neis. Oedd pobl yn clodfori chdi, yn canmol chdi'r cymyla. Fi'n methu credu'r peth. Fi'n methu credu bod gymaint o bobl... Oedd Comisiynydd Heddlu Gogledd Cymru wedi tweetio, hwnna oedd tweet gorau, yn deud bod wrth i fod, yn deud bod yn atgoffa fo o bod ar bws reggae yn Barbados. Yn assume bod fod i bod ar bws reggae yn Barbados? Ie, nes i comment yn deud, swnio fatha my kind of bus. Oedd nhw'n deud fatha paragraff stori bach yn deud bod wedi bod yna ac bod yn noson gorau bywyd o ni. Oce. Dwi'n meddwl bod chdi'n sôn am boi sydd newi ymddeol, possibly. Possibly? Possibly. Wrach. Dyna Bill yn deud ar bio fo, anyway. Ella bod o undercover ac yn trio fatha... trio ffindi allan mwy am bach o hwnna. Wrach. Bod o'n trio fatha... Ella bod o'n subterfuge, ti'n bo? Beth am y gig gorau ti erioed di bod iddo fo ta, fel aelod o gynulleidfa? Definitely. Nes i mynd i weld Black Sabbath efo cousin fi, Tomo a uncles fi yn 2013 to nhw. A nhw'n gwneud album cyntaf efo pawb ers ages. Ers blynyddoedd, efo Ozzy Osbourne bob dim. Ac oedd o just yn unbelievable. Mae'n methu credu'r peth. Oedd Ozzy o gwmpas i betha? Oedd Ozzy'n amazing. So oedd o'n cariad o gwmpas stage fatha hen ddyn. A wedyn oedd o just yn canu fatha perfect Black Sabbath Ozzy Osbourne. Wow. Ac yn mynd, put your fucking hands in the air. Pawb yn mynd nuts. Class. So hwnna oedd y gorau, definitely. A nes i weld, actually, hwnna'n eitha neis. Damian Marley in Parklife. Oedd hwnna'n ffantastig. Oedd canu fatha cyneuon Bob Marley a stuff, so... Ie, dwi'n cofio clywed rhyw sôn am Damian Marley'n fatha bod yn Blaenau Ffestiniog o Gymru or something. Ti'n cofio? Na, be oedd hwnna? Dwi'n meddwl oedd y gig yn Blaenau. O ie? Ie. Ella bod fi completely di fatha breuddwydio fan o fath, ond dwi'n reit siwr. Ie. It's been to Blaenau. Gig gweitha. Gig gweitha ti rioed i gael, Morgan? Wel... Diod, few gigs lle mae yna ti practisio, cael really excited, a wedyn mae yna 3 person yn y gynulleidfa. Ie, mae yna'n eitha cyffredin. Yr un mwyaf traumatic oedd o'n i'n neud band dance yn Llanefydd. As you do. Ie, fel dyn ni'n neud, ne? Wrth gwrs, fatha band o'r cefn gwlad. Ac ar diwedd y noson, o'na brawl tu allan fel sy'n yna, mewn band dance yn Llanefydd. Ie. So, oedd pobl caru gydridion a beth yna, so... Na, dim pobl caru gydridion. Oedd pobl caru gydridion, pobl Llangwm, pobl llefydd fel yna, maen nhw'n nuts. Ie, dwi'n abod chydig o bobl o Llangwm. Ynddi? Mae'n gyd yn bonkers. Ynddi. Ffynnu ddw, ynddi? Hilarious. Absolutely. Mae'n rhywbeth yn y dŵr yma, dwi'n meddwl. Ie, a wedyn, basically, o'n y brawl tu allan, oedd Jacob yn di trio stopio'r brawl neu whatever, achos oedd o'n teimlo fath o rockstar o bod yn canu. No. A wedyn, nath ffarmwr middle-aged punchio fo a knock y dant allan. Jesus. So ni methu neud gigs am misoedd ar ôl hynna. Mae'n horrific. Oedd o'n horrific, oedd o'n traumatic. Dwi'n meddwl, y gwers foesol yma ydy i, os da chi'n gweld ffeit, peidiwch â boddra Neu, peidiwch â
Feitio da? Wel, ideally, dyna fysa'r gwers oesol. Ond os ti'n gweld ffeit, maybe don't wade in. Yeah, just gadw ffwr yna. Iawn, so ti wedi cael unrhyw gigs hollol shit eraill? Sy'n gofiadwy o shit, lle? Achos mae pob yn cael y standard shit gigs. Un arall. Wel, o'na band dans arall. Ydych chi jyst beidio chwarae band dancers? Oedd hwn yn rally Eryri, dwi'n meddwl o. Oce. Rally Young Farmers yna. A wedyn, wedyn nath yr... Dwi'n meddwl, o'n i gael allan just mewn amser cyn i pobl dechrau dod ar y llwyfan achos DJ Bistach o'r wrth i wneud DJ o. Owain Llyr mewn top guy dwi'n offi o. O'n i'n gwneud lot o... O'n i'n bumpio fewn i fo lot ar un adeg. Anyway, oedd o'n deud, o'n i siarad efo few weeks wedyn pan o'n i'n gwneud beth arall efo, oedd o'n deud bod y boys ma wedi dod ar y llwyfan a dechrau trio dwy'n equipment fo ac fatha sgwario fyny o. So, traffath efo'r gynulleidfa, ti'n cael mwy na, just chwarae'n wael efo lle? Dwi'n meddwl, ie. Ie. O, mae'n wbath, ynddi? Rhyw fath o gysur, ynddi? Ie, dim bai ni di'r gael bod y gigs yn mynd wael, nag e. Da ni'n trio ngoren dan. Yn union. A dyna'r oll, fedra ni'n neud, ynddi? Ie. Gig delfrydol. Iawn, gig delfrydol chdi. So chdi'n gallu chwarae ar unrhyw lwyfan yn y byd ac i unrhyw gynulleidfa yn y byd. Lle sa chdi'n mynd? Dwi'n gorau bod yn rhywbeth fatha Glastonbury, ynddi? Lle mae yna loads bobl yn mynd bob blwyddyn. Ie, classic. So chdi'n chwarae efo'r troops da chdi hyn, ta? Sy'n chwarae efo pawb. Sy'n chwarae'n Glastonbury. Sy'n cael loads bobl ar llwyfan. Hynna sa'r peth call i wneud, I suppose. Dwi'n meddwl, da. Mae Glastonbury Mwy o bobl a phosib. Good shout yn deg. So chdi'n meddwl illa mynd dramor o gwbl? Ww. Yn gallu chwarae'n unrhyw wlad? Lle sa chdi chwarae? Os fydda chwarae ar traeth yn Jamaica, Ie, dwi'n meddwl sa music chdi rili gweddu yn fanna. Ie, bys orach. Neu bys yn meddwl, pwy di'r rip-off yma? Ie, illa, ti'n codi cwestiynau really awkward am cultural appropriation efo lle hefyd, so... Ond dwi'n gwybod... Dwi'n meddwl sy'n nhw'n gwerthfawrogi yr teyrnged Yr ymdrech. sy'n dal iddyn nhw. Ie, yr ymdrech, ie. Dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, definitely. Bach o Celtic reggae. Ie, lovely. A dwi'n hoffi mynd i America, ond da. Dwi'n gwybod America yn llawn o nutsars, beth ni'n gweld ar y news. Ond dwi'n meddwl sy'n just yn rili dda mynd i America i wneud gig. Ie, dwi'n meddwl y peth am America ydy bod o mor extreme. Ti'n meddwl dal, mae o fatha fama ond ar steroids yndi. Yndi. Dwi'n siŵr sa... Dwi'n meddwl sy'n nhw'n crowd da yn America. Ie, dwi'n meddwl... Ti'n gallu Os dwi'n deud licio ti. sy'n nhw'n crowd da yn America, dwi'n meddwl. Os nhw'n gwrando, achos dwi wedi bod i America, dwi wedi bod i cinema yn America. A mae'r gynulleidfa mewn cinema nuts, just yn gwyddi ac y chwerthin. Ie, yn fama, ti'n rili parchus, a ti'n just yn eista, ti'n just yn bit o popcorn ac watcha the film, a trio dy orau beidio wneud unrhyw fath o sŵn. Ti'n gael, os di ffôn chdi'n vibratio, ti'n dweud, oh my god, mae'n o'r fucking sŵn, Jesus Christ. Yn America, mae'n woo, yeah! Bob tro mae'n awbath yn fucking digwydd, hynod, ie, mae'n amazing o brofiad, so dwi'n siŵr sy'n nhw yn bach yn nuts. Swn i'n gwneud band dance na ddwn da. O, na, ie, Jesus, na. Os dim just fist bys nhw'n iwsio fan, os nhw'n cael gynnau allan am se. Ie, mae'n o, ie. So ti'n colli mwy na just dance, dwi'n meddwl. Sa'ch ti'n colli dy fywyd. So, sa'ch ti yn... Deud o'n sa'ch ti'n chwarae yn Glastonbury, a sa'ch ti am babynnag reswm yn headline o Glastonbury, a sa Johnny Glastonbury yn ffonio chdi fyny a dweud, iawn, be ti eisiau rhaid chdi, gyda ni unlimited budget, be sa'ch ti'n gael ar rhaid chdi? So i'n cael Mary Jane ar y guest list. Wrth gwrs, ie. Rhaid i gael hi am bydd. I'r hyn yn chi sydd ddim yn gwybod, Mary Jane ydy cariad Spider-Man. Os gen ti pre-gig ritual, os gen ti rhywbeth ti'n neud i psyche dy hyn i fyny cyn mynd ar llwyfan? Ww, efo dŵr. Oce. A
Dwi eisiau scales. O, ti'n neud hynna, wyt? Dwi'n meddwl. Ie, na, mae hwnna'n rhywbeth call i wneud. O, be arall dwi'n neud? Tiwnio? Right, mae pob yn gyda tiwnio. O, dyn nhw. Wel, ie, mae hwnna'n rhywbeth, actually, lot o bandiau ysgol o falle, ie. Os da chi yn gwrando neu'n gwachod, tiwnio chi, yn bwysig, really pwysig tiwnio. Chos dwi wedi gwachod lot o bandiau ysgol sydd jyst ddim yn neud. Ac o'n i'n neud pan o'n i'n ysgol chwaith, ac yn gwrando yn ôl, oh, I'm fucking shit. I'm awful. So, yeah, tiwnio, scales, dŵr bach. Ti'n gorau cadw'n hydrated, wyt? Star jumps gael gwaed yn pwmpio. Star jumps exclusively? Ta ti'n neud fatha rhyw squats neu beth? Ta lunges? Just star jumps? Just star jumps, ie. OK, cool. Beth am fatha ar ôl gig ta, sut ti'n teimlo? Tio, ar ôl gig, few pints, a wedyn bynnag, whatever yn da. Wyt ti'n gael yr adrenaline high na, ta ti'n gael rhyw adrenaline dump? Mae'n dibynnu ar y situation, de. Gymaint amser os dwi wedi gwneud proper gig, dwi'n mynd i'n cofio, i fod yn onest. Dwi'n gwybod be'n yn amser weird i ofyn, ond beth oedd ei alw chdi? Morgan, Moggs, Mr Elwy? Mogi Pogi, yn iawn. Mogi Pogi, oce. Iawn, Mogi Pogi. So, chdi yn gallu rhoi gair o gyngor i y bobl, ella pobl ifanc sy'n gwachod sydd eisiau ennill Can i Gymru hynna, neu eisiau bod yn gerddor llwyddiannus. Be sa'ch chi ddeitha nhw? Neud yn siŵr bod chi'n practisio, ymarfer. Ie. Cyn mynd ar y llwyfan i wneud tit o'ch hunain. Cadwch eich hunain yn inspired. O, oce. Dwi'n meddwl, mae eisiau gwrando i lot o music, trio pethau gwahanol allan, mae'n bywyd. Ie, mae'n really nice. Peidio bod yn rhy critical o bob dim, derbyn bob dim ti'n gweld a fatha. Bod yn agored bod yn agored. I brofiadau newydd. Brofiadau a music gwahanol, triwch Ie. bethau gwahanol allan. Nice. Byddwch yn chi eich hunain. Yn hyfryd. A efo digon o ddŵr. Wrth gwrs, cadw'n hydrated. Hydrated, yn union. Be ti'n neud for inspiration? Ydy yna'n gwestiwn rhy amlwg? A chdi di ennill Can i Gymru efo Stoner Anthem? Na, dwi'n edrych ar y sêr yn aml iawn. Dwi'n mynd am walks, am dro, edrych ar byd natur yn aml iawn. Cadw hyn yn inspired gen pethau sy'n gwmpas fi. Gwrando i lot o music. Gwrando music o hyd. Pwy di dylanodau mwyaf chdi? Dwi'n meddwl hefo'r album sy'n newydd ddod allan. Jarman yn album yn dylanwad masif. A yn ddiweddar, dwi'n gwrando i lot o Chronics, sydd yn artist reggae really dda. Hefyd, pobl fatha Neil Young a Johnny Cash. I fod yn onest efo ti. Cool. Dwi wastad wedi bod yn fan masif o nhw a Bob Dylan. Fatha pobl sy'n sgwennu caneuon da yn da. Ie, geiriau da gen nhw hefyd. O e, sy'n meddwl beth. O, lyflu. Mogi Pogi, da ni am chwarae gêm o gair am air. Gair am air. Be di hyn ydy, dwi'n mynd i ddweud gair, a wedyn ti yn mynd i ymatab yn syth bein efo gair dy hyn. Oh gosh. Word association ydy o, ond da ni'n trio cymreigio pethau. O, mission does. Ie, so gair am air. Da iawn. Diolch. Iawn, ti'n barod? Ynddo. Oce. Adra. Mynydd. Lliw. Coch. Sgank. Dub. Bichdan. Ham. Caws. Menyn. Gwyrdd. Glas. Ffwbol. Crwn. Gwyl. Hapus. Arwr. Bob Marley. Llansanan. Calon. Oh, nice. Howell Pits. Welsh Whisperer. O, oce. Diddorol.
Offeryn. Gitar. Anghenfil. Vampire. Reslo. WWE. Llwyfan. Traed. Anifail. Mochyn. Morgan Elwy. Gwallir. Lovely, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn am dy gwmni, Mags. Diolch yn gael Mae wedi bod yn bleser siarad efo chdi. Mae'n bleser bod yma. Ganol gymaint o gitars gwahanol. Ie, dim fi bia. Un o'n enw. Sgyn ti rhywbeth i blygio Morgan cyn i ni fynd? Wel, Pogi, sori. mi eisiau gwrando i'r album dwi bod yn gweithio yn galed iawn yn neud dros y misoedd diwetha, Teimlo'r Awen. Mae'r bydd allan o'n, yn siŵr braidd, erbyn mi'r podcast mae'n dod allan. Ie. A mae gen i CDs, mae gen i t-shirts bach o hwnna. Lovely. Dwi wedi gwerthu dipyn yn nhw, so os ydych chi eisiau bod yn cool, mae eisiau t-shirts yn deud bach o hwnna, yna fo gen chi'n does. Wrth gwrs. Ie. A mae gen i plug arall hefyd, fideos, so dwi bod yn brysur iawn yn neud fideos ar gyfer y tracks. Dwi'n neud 4 fideo ar gyfer yr album. So, please ewch ar YouTube i watch nhw, achos strael lot amser yn neud nhw. Ac lle gan i ffendio y pethau mae gyd? Dwi ar Twitter, Instagram, mae Bryn Rock, y label, da ni'n rhedeg ar YouTube. Clas. A Spotify hefyd. Wel, dyna ni. Diolch o galon am rando Hywel Pits dwi. Rhannwch, hoffwch, tan ysgrifiwch, a tan y gig nesa. See ya!